Гарри Поттер туралы фильмдерді сүйіп көретін көрмен үшін қау жағымды жаңалық. Лондонда таңғажайып кинодағы Хогвартс экспресс пойызы көрмен көзайымына айналмақ. 19 наурыздан бастап көркем шығармалардағы 9-дың 4-тен 3 бөлігі атты платформа ашылмақ. Шара Лондондағы Warner Brothers студиясының ұйымдастыруымен өткелі отыр. Ерекше әсер алғысы келетін туристерге арнап, 1937 жылғы паровозды да фильмдегідей алқызыл түске бойып дайындап жатырмыз, дейді Warner Brothers студиясының өкілі. Барынша шығармадағы пойызға қатысты элементтерді алуға тырыстық. Әрбір вагонға кіріп, кинодағы көріністерді өз көзіңізбен тамашалай аласыз. Оған қоса, бұл пойыз фильм түсірілген алаңдарға апарады.